Niin, saako Ravola Raskaminen? Uutuus. Tänään tää paikassa on raskunut kuin kevätällä. Läbi pilvede sõit. Kuule, ilusaks läheb paade. Aegalt. Aegalt läheb paade ilusaks. Praegu võtad ilusti näha teed. Ma pean õigiti tehtud saaku, Laura. Alla ja siis only way home is up. Kõigepealt saad magustoidu ja siis hakkad vaeva nägema. Kaasad on väitse märg, sul on veepild väga.
soojutama hakata. Ei, see oli praegu ops. Mina mööda, siin on kui nüüd. Okei. Okei, nüüd läks välja. Thank you.
No, kui ikka täis safervest. Ja, ja. Kuule, kui kuvas läks, on kõige varvalt juba. On GoPro käis, eks on kõige ikka mõelda. Tule, jah, eks ma tegin ka video. Nii, nüüd algab valu ja pidu. Ah.